मणिपुरी वारी पांबी चेनेना ताबिरिबा पुम्नमक्पु अमुक हन्ना तरामना उक्सरी ngасidi शेक्सपियर की वारी मचा अमा पुदुना लाक्सरी मणिपुरी दा हंदोक्लबा वारी मचा सिगी ममिंग सौ सौ लाउबी नुपी अमाबु तेहनबा हारिबा वारी मचा सिनी वारी मचा सिगी अहनबा तांकक तामिनरसी पादुआ हाइना खंगनरिबा इटाली की शहर अमखक्ता मतम अमदा बेप्टिस्टा कौबा यामना इना खुनख्रबा नुपा अमा लेरमी महक यामना पुक्सेल इंग तप्पा नुपा अमा ओइरमी महक की मसानुपी अनी लेरमी मसक मतौ फजबी मोंग हादबी बियानका कौबी अमा अदुगा कैथरीन हाइबी अमा कैथरीन हाइरिबी से महक की मनाव नुपी बियानका गा सब मानना मसक मतौ फजरमी अदुबो मसाद खुदुम चनबा ngamdraba सावगनबगी फटखिद्राबा मसिंग अमा यावरमी अदुना महकपु मतम पुंबदा कैथरीन सौ सौ लाउबी हाइना मयामना खंगनरमी मिपुम खुदिंगना महकके असावबो मिसय अदो किनरमी अदुना मसक फना फजदुनसु महककी सुमत याई सेलबी माइथोंग अदो कनामतन सिंथानरमदे हानसु हाइजख्रे कैथरीन बेप्टिस्टा की मचानुपी कोहन लाहनी अदुगा मपा ओइबा महकना मचानुपी अहल सिगी मपुरोइबा ओइगदबा नुपा अमता फंगलरोइद्रा हाइना नुंगनांगजरमी नुपा अयाम्बना बियानकाबु लुहोंगबा पामजरमी अदुबु कनामतना सौ सौ लाउबी कैथरीनगा लुहोंगबगी खुदोंथीबदुदी मायुकना निंगमदे ममैथंगदा बेप्टिस्टाना थौरांग अमा पुथोकले महकना असुमना लाउथोकले बियानका लुहोंगद्रिंगै ममांगदा महककी मसे कैथरीन हाना लुहोंगदबनी मसे अमा ओइबगी फंगजफम थोकपा हकनी वाफम मसे लाकपसिना बियानकाबु लुहोंगबा पामजबा नुपासिंग अदुना अहनबदा मसे कैथरीन लम हौदोंग मुक साथीबी मियामना की हंगोइनरबी महकपु लुहोंगबा ngamgadaba मथौना मरिंगजेल लैबा नुपा अमा हाना थीबा तारी हौजिक बेरोना हाइरिबा इटाली की अतोपा शहर अमदा यामना इना खुनबा मतम पुनमक्ता हराउ तयामदुनता लैबा पेट्रिसियो कौबा नुपा अमा लेरमी महककी मपादो सीखिबा इकुई कुइद्री मपाना मागी दमक्ता सेल मरंग काइना थंबिरमी मपा लैखिद्रबा मतुंग असिदा महकना मयुमदगी थोरक्लगा ताइबंगपान से अमुक्ता येंगे लोइनना नुपी अमसु थीरगे खलमी मरम अदुना महक पादुआ शहर लाक्ले अदुगा मफम अदुदा हॉर्टेंसियो कौबा मरुप अमा थेंगनरे मरुप असिमक्ति बियानकाबु लुहोंगबा पामजबा नुपा अमनी पेट्रिसियोना मंगोंदा महक सुमागी ओइबा याबा नुपी अमा थीरिबनी हाइरमी वादो हेक ताबदा हॉर्टेंसियोना खुदक्ता सौ सौ लाउबी कैथरीन की वाफम अदो निंगसिंगलक्लमी महकना खलमी पेट्रिसियो से पुंगनिंग यामना सेटपा उइल कनबा नुपानी महकना सोइदनमक्की कैथरीनबु हाइबा इनबी नुपी अमा ओइहनबा ngamgani मदुगी सुमथक्ता महक मतम पुमनमक्ता हराउ तयामजबा पुक्सेल फजबा हाइसिंगबा अमदी फागी चेनबा मिसकसु ओइ लोइनना महक असिंगबा मिसक अमनी अदुना सावगनबी नुपी अमबु करमना थोट नौबी मबुक तप्पी नुपी अमा ओइहनगदगे हाइबदो महक खंगनी मरम असिना हॉर्टेंसियोना पेट्रिसियोदा यामना इंग तपचबी बियानका की मरमदा खुदिंगमक पाउदमले अदुगा महकना माबु नुंसिजै अमसुंग लुहोंगनिंगी हाइना हाइरे अदुगा मसक्ति फजरगसु यामना सावगनबी कैथरीन की वाफमसु संदोकना हाइरे महकना वारी अदो यामना थवाई वाना असुमना हाइरगा लोइसिलमी मसे ओइरिबी कैथरीन दो मयुम हेक पांद्रिबा मखै कनामतना बियानकाबु लुहोंगबा यारोय पुमनमक असे तारगा पेट्रिसियोदो नुंगाइबा पोकपगुम तौरमी अदुगा हाइरई आई माबु सोइदना लुहोंगे महकना नोंग खाकपगुम आइंगोंदा सैसनु सोइदना महकना आइबु नुंसिहनगनी असुमना पेट्रिसियोना हॉर्टेंसियो उरदुना बेप्टिस्टा की युमदा चटले अदुगा महकना हॉर्टेंसियोदा इसाईगी ओजानी हाइना तौसिनरो
aduga Catherine da isai tambiyu aduga mahakna mangonda nungsiba tambige haina makhoi ani sinare asumna makhoi ani changduna Catherine bu mabuk mapau tapi nupi ama oihansi haina yanare makoina Baptista gi yumda hek thungbaga Patricio na mangonda nolokna hangami adomgi masak matau fajabi yamna su nolokpi Catherine kaubi nupi masa ama laibibra mapa Baptista na paukhom pirai hoi aigi sanupi Catherine kaubi ama laijai karigi oirabano asumna hangbiba bo Patricio na makha satharai ikai khumnajariba ai Verona da laijaba misak amani ai adomgi sanupi dugi masak matau fajaba amadi yamna ing tappa adugi waram pumna maktajare aina aigi marup ase mangonda isai tamhanjage aduga ai makna adomgi ayaba pibiragadi ikai hangoidana haijarabada mahakpu aigi punsigi loinabi oijage haijaba lakjabani Baptista na khumai adombu taramna okchari asi hairaga mahakna khudakta Hortensio bu masanupi Catherine gi manakta tharami Baptista na makhatana Patricio da thawai wana hairai adubu aigi sanupi ado adomga susinaba ngamjaroidra haibasini aina kizari base mado tabada Patricio na hairai wafam asida adom na isanupi ado aingonda sinabiningdaba natraga ai maksi adomgi mamak nupa ama oibaduda pamjadabagi mawong bura haibiribasibo nate adomna khanbiribo wafam ado onare Baptista na hairai hauji adom kadaida laibiri adomgi mingna kari kaubibano Baptista na magi maming ado tabada mahakna khangle nupa masa asigi mapado magi thainagi marupni aduna mahakpu magi yumda yamna haraujana taram pusinbire adubu mahakna masimadi yazare madudi masanupi Catherine do Patricio ge afaba nupi ama oirakani haibasida karamna thazaruni mapa oiriba mahakmak phauba masanupi sigi saigan khotkanbi masin marai henba madugi damak kijaba po ibani mahakna hairei isanupiga nangagi marakta afaba laibak haibado laksanu adubu amabu oire mangondagi tabada nungai khidraba wahai wata khara tananaba nang sem sabadi tabani mikupasida ka aduda Hortensio chenselakhi magi makok ado karigumba akanba pot amana thombadagi soktuna i thokli maithong aduda asauba amasung akibana taifet tairami Baptista na mado ubada hangai nasagi kusu taifet tana uribado karigino kari taurure hayu isanupi do afaba isai sakpi ama oiba yagadoribara mahakti afaba siphai oiba yagani Hortensio na sauna hairai makata na mana asumna amuk hairaki madudi mahakna bina khongbaduda soibado sumthoknanaba hotnaki maduda khangsau saugalaktuna khanghaudana bina jantra duna makokta thomakhi makoksu sokle aduga jantra su thugaire asumna upai laitana mahakna leptuna lairingaida mangonda asuki matik thina saiduna tanthorakhi Patricio na mado asauwa phagi amani khanduna noklami aduga hena nungaiba pokladuna hairami mahak yamna thauna phabi nupi masani aina mahakpu hanadagi saruk tara hena nungsire mahakna Baptista da adugumbi yamna harau tayamjabi Catherine do unaningbana khangamdre mahakpu thuna unahanbiyo haijarami Baptista na mathwai nungaitraba Hortensio da Bianca bu thiruro mahak isai tambibado mangondana hena faragani haina pauktak pibirami aduga Baptista masamakna nonglai nungsitkum sahum kanbi masanupi Catherine do kauba chatkre Patricio mathanta ngaihaurabada mahakna adugumlabi sau laubi sauganbi nupi masado karamna loina gadage haina khalami mahakna khalami karigumba mahakna sairaklagadi mahak ase isai sakpi usek amagum nungsiba khonjelda isai sa I haigani mahakna sauduna pisum suktoklaklagadi mahak se liklana samthoklabi ayukki ator gulab kum ningthi jai haigani mahakna karigumba wa amata nganglaktragana kayada ningthi jana mahakna nganglibano haigani
mahakna karigumba satkro hairaklagadi mahakna aibu manakta sayol ama laithakho hairakpagi thagatkani karigumba mahakna aiga luhongloi hairaklagana mangonda aikhoigi luhonggadaba numitto hairo haina themgani sakhangdaba kanagumba miyoi amana mabu unage haibaduda sauraduna thoijat wangchatnarabi Catherine do sangakle Patricio mangonda thoina nonjaba tauramde adubu mahakna mabu taramna oklaga hairai nangbu taramna okli Kate mayamna nangi mingse Kate kawi hai Catherine sauna hairai aiga wari watai saba mipum khudingmangnadi aingonda Catherine kawi nang aingonda minamba wa haire Patricio na hairai nangbu kanagumba kharana isam samjabi Kate kawi khara amana amuk sakhenbi Kate kawi aduga karigumba matamda nangbu Kate sathibi haina su kawi adubu Kate nangse malemda khwaidagi fajarabi Kate ni nangi nasakna tau fajaba nangi ing tappa amasung nangi natik nayai sahar khudingmakta thagatnari aduga nangase aigi nupi oyu haige lakpani Catherine na khanglau laurai nang kaya yamna thauna faradana khudakta sathokro chalu adubu Patricio do saloi dauri Catherine na mangonda marai yelami tathi na sairami maga khanaba horami adubu Patricio na mangonda ikaiba piriba khudingmakto tasinaramde amaromda mahakna magi fajaba saktam amasung thot mengbagi matawodo thagatlami aduga mahakpu sauganbi sau laubi nupini hairiba mioi singado minamba ngangba ngaktani hairami iroi loirakpada mahakna sumna loisilai nungsirabi Kate nangna yage yaw yaroi to o ai nangbu soidan luhonggadawribani nangi pabana magi ayaba pire aina nangbu nungsi Kate aina nangbu angaubi Kate tagi yamna ingtapi mong hadabi Kate ta onthokadawribani yengu nakhoigi paba lakle yadaba tawganu ko aina Catherine bu aigi nupi oihengadawribani oidabasu yaroi Baptista na sangakpa matamda Patricio na mahak amasung magi masanupi Catherine na mathangi nongmaijing numita makhoi luhongnanaba sinba langba loire hairami saubana makhong thiladuna Catherine na laurakhi nangna aibu luhongdringai mamangda nang thauri thuduna sibado ai hana yengkhigani asi hairaga mahakna mapabu angaubu nupa amada luhongnaba sinbagi damakta maral sirami adubu Patricio na magi nonglai nungsitkum safu kalabo wangangado marak thalami aduga Baptista da hairami tapthabiyu adom laiba matamda mahakna sumna pangangang libani adubu aikoi ani da ngaiba matamdadi mahaka se asuki matik ing tapi nungsi khangbi oi tasengnamak mahakna aibu kayagi matik nungsi jabage haibado adom thajabiraroi mase hairaga mahakna Catherine da onsillaga hairakhi lao inakta phamu lao Kate ai nangi damakta fajaba anauba phirol amadi mani muktagi leiteng kaya leirunanaba Benista satkadawribani maramdi mathangi nongwaijingda ikhoi ani luhonggadawribani asigumba naha nupa sigi angakpa lisat sajat asida Catherine do ngakpa amadi sauningbana makha tana wa nganglakkhidre mathangi nongmaijingda luhongbagi asauba saklengi thoramado lange aduga paujel phangba nupa nupi pumnamak thunglare Catherine do sauningbana loire adubu mahak fajaraba anauba fizoldi hongle aduga luhongnanabagi damakta thaurang taure mipum khudingmakna Patricio bu khaurang nangainarami adubu mahak laktre tilliba miyam singaduna amaga murum sonarami aduga Catherine dudi sauraduna sai thangba horaklami aduga ikaibaga loinana kaadudagi piroinana mahak chenthokre Patricio na mahakpu asuk sathiba mongda ikaiba pire mahakna hairai mahakna aibu luhongge haina sukhan khanba nate khudingmakse mahakna aibu apangba sigadabagi tauribani matamdudi mipum khudingmakna Patricio do laklaroi haina khanare adubu ikhang hek khangaudana mahak thainagi mayang kangkhraba anaba sagolama tongladuna phut phaudorakle magi sagolado asuki matik sole madudi satpada tugadabogum taurami Patricio masamakna sakniba amaga sap manakre
सेलिबा फिजोलदुमक सेगाइरे अमसुंग इमोट मोटले अतेक्प कोल्हिंग कारब थंगसांग अमसु मागी पेटी अदुदा येपली मागी मिनाय अदुसु मागुमना इमोट मोटलबा सेगाइरब फिजोन सेटली तिल्लिबा मियाम अदुना पेट्रिसियोना अवाबगी मसक ओइरब सगोलदगी कुमथरक्प मतम अदुदा मुसुक मुसुक ngangnei अमरोमदा पेट्रिसियोना लाउरई केट कदाइद सत्ख्रे आइगी नुंगसिरबी नुपी अदो कदाइद सत्ख्रगे बेप्टिस्ता अदो पेट्रिसियोना असुमना मिपुम खुदिंगमकपु सांगना ngaihhanba aduga motlaba फिजोलदा लाकपा पुनमक्तो उरगा यामना सावरमी महांगना पेट्रिसियोदा हाइरखी करीनो नंगना तौरिबसे ngasi nangi luhongba numitnine asi hairaga mahakna पेट्रिसियोदा यामना थुना फी होंदोकनबा हाइरमी अदुबु पेट्रिसियोना करीगुंबा अमतो होंदोक होंजिन तौ हाइबदो याद्रे महाकना हाइ केना लुहोंगिबसे आइगी फिजोल नते आइगनी मरई मरांग येलुबा पुमनमक अरेमबदा तारे ममैथंगदा कैथरीन यानिंगदा चर्च ता चले लुहोंबगी थौरम मनुंगदसु पेट्रिसियोना सब मानना मथोंग हुक्तबा अंगाव अफैगी थबकतु तौरे महाकना पुरोहितुबु असुकी मतिक हौना साउदुना सैरे मदुदी किजबना मराइबक थीरब नुपादुगी मखुत्तगी लाइरिक अदो लैमाइदा ताखिरमी महाकना लाइरिक अदो खुनगतके हाइदुना हेक नोंथरक्पो मतम मदुदा पेट्रिसियोना माबु खंगिन इलक्तुना महाक लैमाइ थक्ता तारे अदुगा महाकना लैमाइदा मखोंग थिंदुना साउदुना लाउ खोंगदुना तौरे मदुदी कनामतबु कीब पोखिदबी कैथरीन दो ngasiदी कीदुना मसा निकबा होरक्ले लुहोंबगी थौरमदो लोइरबा मतुंगदा पेट्रिसियोना यू कप अमा मंगोंदा पीनबा लाउरे मदुगी तंखाई अमा खंगथक थक्सिलगा लेमहौरिबा तंखाई अदुना पुरोहितुगी ममाइदा खंगई हैजिलक्ले अदुगा हौना नोक्लदुना हाइरई मागी मकोयसे असुकी मतिक मयांग कंगना अमदी मपुक्लामना उरे अइना खनबदा जू खरना मकोयसिंग असिदा अफबा खरदी तौबीरगनी ममैथंगदा कैथरीन महाकपु लुहोंबगी थौरमदो लोइरगा मपागी युमदा चटपिनबा थेमजबदुददी यारे अदुबु पेट्रिसियोना मपागी युमदा पांगथोक्लिबा लुहोंबगी चाकलेनदो याउननबगी दमक्ता पंथदुना मखोई लैबदुदी सुंया यारोय हाइरे कैथरीन नोलुकना हाइजरमी चाकलेनदुगी दमक्तदी ngaihaktangdi पाबागी युमदा पंथबियु अखोइना चाकलेनसे याउदना चटखरगदी अखोइगी लुहोंबदा लाकपीरिबा मयाम अदुना करी खनखिनी अदुबु पेट्रिसियोना मयाम अदुगी करीमत खंद्रे पंथसी सुया याद्रे कैथरीन अमुक हाइरई नंगना अइबु नुंगसिबीरबदी चाकलेन चाबा फाउबदंगदी पंथबियु पेट्रिसियोगी पाउखुम हाइबबु मागी मिनाइदा सगोल पोराउ चननबा थौरांग तौरसी हाइबसिनी कैथरीन दो खंगसाउ साउरई माना लाउरई अदु ओइरगा नंग चटख्रो नंगी दमक्ता थोंग लाउना हांगली अदुबु आइदी ngasi चटलरोय हयेंसु चलोय अइना हेक चटनिंगबा पोक्ट्रि फाउबा सुंचट चटलोय